Riek Machar ca plan wä ba näk kä Juba. Ɛn a kua̱ play bi liŋ. Ɛn cä lar nɛ kɛ wä dɔ̱ŋ bi thok ja̱a̱n bi kui̱ yɔ ji̱ ram ti liŋ. A gua̱a̱ tɔt ma kua̱ paraphrase. Ca lar wä Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir kɛ circle. Ci kɛnɛ agree a wä Bol Mel ba nä. Lakin kɛ wä to make sure wä Salva Kiir ba secure kä Juba. Ba gat ja̱a̱ni diaal ba jakä wä tekɛ kä Juba. Lakin ba naath ba kä kɔk. Mɛ kual käm ni yio̱w ti $30 million raar. A can bikɛ kulɛ wä rari kɛ wä mɛ bi wä tuɔɔk raar. Outside Juba. Then bi wä kɛ kɛn weri pa̱nykiɛn bi wä deal kɛ jɛ tɔ. Ɛn kɛ luk mi ci information mɛ kɔn jay kɛ nhiam. Ci ɣän ram mi dee lar ɣöö Riek Machar ba nä. No. Ku na wä a kua̱ play. Nɛmɛ tekɛ 25 minute and 49 ɛn audio puɔ̱nydɛ. Cä bi play kɛɛliw, but lakin bä play ni gua̱a̱m mi tɔt. Run mɔ ɔ ba kɔkɔ bä wä play kɛɛliw. Ku la wä ku wä plan mi already in full. Mi cɛ tɔ̱ɔ̱c ba gua̱a̱th ba thi̱n yɛ cuuc dɔ̱ŋ dee niɛn kɛ thaak ni ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dee plan mɛ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä Jubɛ. Mɛ ka̱n ni liŋɛ ca nä a cäŋ ba lɛ nä ɣän Gatluak cɛ tetdä la thi̱n. Ci Kuoth wec gua̱a̱r cäŋ a jiö ji̱n. Mɛ ci ɣɔw tekɛ cɛ lɛ ŋua̱ŋ dɔ̱ŋ ca jɔw rɔ liŋ nɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ cɛ ŋä jäkä message ɛmɛ. Cɛ ŋä jiö la tetku kä Riek Machar. Ma tɛm bi Riek Machar wä nä run ɔ ɣän Gatluak cɛ tetkä la thi̱n. Ku lia̱a̱dɛ ɣän cä yɛ go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣɔaa wä nyuur luaak ɛn tuun nyuan derɛ kulɛ nɛn ɛ wä kɔn gaat nuääri ci duŋda nyuan. Mɛ jakä nɛy kä wä banɛ ya ja̱a̱ŋnɛ ɛ duunɛ. Wec nuäärä lia̱a̱ Riek Machar ka̱n sign up thi̱n. Liɛŋɛ jɛ nɛn ruac ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ni ci ti̱ŋ bi style yɛn cɛ ka̱n kui̱n tueŋ bi bɛn nhial ɛ can bi kɔc dhil naŋ bi cakil. Cak ti̱ŋ wek ba̱a̱y. Ka̱n ɛ kä path bi dɛr wec yɛn känä ku baŋ nyic thɛt kä lo̱o̱ rɛt mɛn. Kä lo̱o̱ rɛt mi thiöök ɛn kä ci Bol Mel. Liŋɛ word mɔ. Ko dɔŋ ko bɛ kulɛ drag into. Cɛ wee mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä lo̱c rɔɔdɛ mɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. A ci Bol Mel biɛ cu liŋ ko ŋa̱c jɛ majority of you dɔŋ kui̱ kɛn thok ja̱a̱nɛ. Ku jɛ la Kiir Mayar kä ci plan mɛn ɛn kä bi kɔc luuthi. Ɛ kä yɛ kɔc lo̱c mɛ cɛ. A ji̱n mi̱th kɛn ilɔ front line bikɛ thɔr. Kɔc kɛn kɛ a wut ci relatives kɛn kɔc jɛ close kä kɛ. A ci kɛ pal tɔŋ ic. Ku jäl rɛn wen path innocent person wen tɔ path. A ka ja jɔt bi gɛn kɛ wä. Fa kä luɛl kɛ ci kɛn wek baɛ. Kɛ ci Bol Mel kɛ ci lo̱i kɛn kɛn. Bol Mel. A ci lɔ thi̱n. A ja̱ŋ kɛ wi̱i̱ bi Riek Machar wi̱i̱ bi nɔk Juba. Amen. Amen. Na piŋ Nhialic mɛn. Ɛn i̱ ciɛ liŋ. Mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Bol Mel lätdɛ thi̱n. A wä Riek Machar ba dhil näk kä Jubɛ. Ɛn ku continue liŋɛ. Thiok jam ɛn kɛ Nhialic jam ci mithkɛ. Rɛn i̱ cɔl Ayuanɛt ɛn Karbino kɛ rɛn i̱ cɔl Makarab Martin Makur. Ki lo̱o̱ rɛn ben Juba kɛ nyiki. In Nhialic päl kɛ wee kɔc ben a piŋ Nhialic tɔ nhialɛ. A bi cieth nyi bi cuk lueel mɛn mi thiok ɛn malum a do̱r Bol Mel mɛn mɛn. Bol Mel ci la thiŋ wek baɛ pan muɔ̱ny ja̱ŋ a can bɛ nyic baŋ nyic ɛn a di̱i̱r ɛn thiok cɔl Bol ki wi̱c bi lo̱o̱y. Kɛ wi̱c bi kiɛ cɔl baɛ pan Junub. Bi bɛ lia̱a̱ piny. Yeen Bol ci la thi̱n bi kiɛ cɔl 31 million US dollar. A ci Bol Mel a ci bɛ dee. Ini kɔc ɣɔɔc. Ini ku ben bɛn a ben kɛ. Wa kan test because. Ɛn i̱ ciɛ liŋ. Cɛ lar $31 million. Ca kɛ ka̱m raar kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba na kɔk kɛ kɛ. Ɛ can ba Riek Machar ba nääk kɛn. Liŋɛ ni gɔaa. Mɛn ci riɛl na ci yɛ guruc. A ka kɔc cuŋ na kɔc kɛ yin kɛ lazim ba mission ba complete ba dhil lɔ ba raan ba la ba naŋ access. Because ci wä kɔc mɛn na ci ja̱ ɣer wä nyi riak ic. Ma kɛ yin kɛ nakä. Yen a ka kuɛn wi̱c din kɛ nɔk mɛn wek ba̱a̱ pan Junub jakä ti. Share kä message ni kɔn amäni rom ni kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. A wi̱c din nɔk. A ba liŋ. The interest of kɛ cɔl ɔ ɛn kɛ Riek Machar mɛn kɛ na tiŋ ɛn rɛn lɔk ril mɛn. Na ɛn rɛn mane. Can ba ben kɛ ay bɛny. Kɛ Riek ɛn lip kɔc mobilize. Kuɛn nɔŋ jiec. Kuɛn lip thɔr kɛ kɔc na thar kɛ Riek. Kɛ kɔc juec kɛ mana. Ti ben diɛ. Kɛ kɛ ka mɛ tɔŋ i̱ na ci mɛ tɔŋ i̱ kɛ ɛn Bol kan ci dar. Inɛ yɛn kɛnɛ jakɛ tiŋ. Yɛn a ci Riek a ci wa kua ci wä lɛn kua ci wun wɛyda kua ci wun malɛ. But kɛ luɛl ɛn maluma ba ya bɛ is that kɛ lɛ wä kɛ piŋ i̱ ci rɔ loy. Kɛ yak nyi ma kɛ rɔ loy kɛ kɛ ci Kiir kɛ kɛ na cɔl Bol Mel ka kɛ ka loy. Ka ka loye. Why today ni ja wi̱c ɛn Kiir bi Riek bi nɔk di Bol Mel? When ci tɔk rɛ loy several time kuɛ ni Riek jɔt bi gam jiec. Bi nyaay bi yak ror bi la jal bi la lɔ thuk a nyuani bi Nuɛr kan bi nyaay. Aŋuini ja dur akal bi Riek Machar bi nɔk. In the connection of ran ci Bol Mel. That mean the target ɛn ci loy kɛ bi Bol Mel bi dhil bɛn kɛ bɛn. Bi Bol Mel bi. Ɛn i̱ ciɛ liŋ. A ɣöö lat kɛ jɛ nɔ the target after mi ca Riek Machar mi ca nä ba Bol Mel ba cu nuŋ la kuäär ɛn wanɔ. Liŋ ani gɔaa. Kɛ bɛn. Ɛ? Kɛn ci loy. Kuna yɛn ci loy. A jɛ ni nɛ mɛ ca lat already. Yɛn ya kɛ lil wɛlɛ na di kɛn malum a lorɛ piny kɛn. Nɛmɛ malum mi lɛ rɔɔdɛ piny mi ji̱ ram mi kui̱ thok ja̱a̱n. A wi̱i̱ bi Bol Mel bi kä use kɛ bi wuu kɛn Bol Mel wɛɛrkä to make sure bi dhil ben kɛ bɛny pan Junub. To make sure Bol Mel bɛ dhil ben la kuäär kä Junub. Kɛ lazim bi nɔk. Kɛ wuu ba Riek Machar ba dhil nɛ. Ɛ pan di pan jɔl pan mac. Ti cueer in wee kual wee kɛ wee ka jɔk bin yuuth bi kɔc kɛ nɔk. Kɛ ram thiök in wee lɔŋ a ber bɛ nɔk a can Bol Mel bɛn a yɛ ku oppose in kɛn. Can ki wee oppose Bol Mel tin a ci bɛny a ci go̱o̱r ba in bɔŋ kɛn kalis. Bi ya wee lɔŋ kɛn a bɔŋ kɛn a bɛny. Can Bol Mel ci ki ci luɔi kɔc. Bol Mel a ci la thin bi wee bi kɛ control bɛn. Ku ɛn ɛ cuar ɛ toc di cuar kɛ. Ti min Kiir Mayardit can bi baɛ bi lutit pan Junub. Na kal kɛ kɔc kɛn kɛ mi mɛ luel ɔ kɛ jɔk ɛ tɔŋ. Can a ci jɔk ɛ tɔŋ kɛ barnamij bɔ thiok bɛn lana di Bol Mel kɛ ci bɔ lana di Kiir Mayardit kɛ ci kɔc bi mɛ ci la. Ciɛrɛ amäni ɛ rɔm mi kiɛn naŋ ni ɛ thi̱n. Ku kɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ latin bi baɛ bi gac. Kɛ rɛc ba i̱ wɛɛr thiöök ɛn ɛ jal lueel ɔ Bol kɛ bil ɔ thi̱n bi mi̱th kua ɛ lueel ka mi̱th muɔ̱nyja̱ŋ bikɛ bɛ rac juat bikɛ lɛ nɔk kɛ riaakdɛn ɛn ɛ ɣöö nak riak ɛn ɛ ɣöö kɛ oppose lɛ na dit kɛn ɛ kɛ ciec i̱ nɔŋ ni Riak Machar i̱ bi nɔk wɛɛr ti ci Kiir Mayardit nɔk wɛɛr ɛn ti ci nɔk 2013 ben 14 ben 16. Di cien nɔk thin na thiöök ɛn ɛ ben lueel ɔ riak kɛ näk mɛn ku bitku ɛ lueth kɛnɛ. Ilɛ buk luɛɛl ben na lɛ rɔ lo̱o̱ kɛ yak kɛ nyic kɛ kɛ cuk luɛɛl ben kɛn kuɛn kɛ lo̱o̱ Bol Mel ɛ can kɛ ben ba̱ny kɛ ba̱ny wek ba̱a̱y. Kɛnɛ ɛ maluma kɛnɛ. Ɛn ciɛ liŋ mɛmɛ ɛ malum mi lar mi ji̱ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Panɛ cɔl Juba. Rɛy rɛy amɛ cɔal i̱ Juba. Jɛ kɛ tiŋ. Kian jam kɛ wek ba̱a̱y. Riɛk Machar. Ɔkulɔn. Ku ciɛ lɛ na di kek ɛ community tɔn thin ti mɔ ci ran ɛ cɔl nɔŋ the elderly person ni ran mak. Ciɛ lɛ lueel wan bɛ lueel ɛ jam mɛn ran ɛ cɔl Kiir. I mean ran ɛ cɔl Riɛk Amadi. Yɔ jɛrɛt a jɛ Riɛk rɛ jɔl. Kɛ jɔl yɔɔk dalä bɔ Riak ja dɔl. A ci Riak ja dɔl bi ja tiŋ ku jɔl ca ku ja luel Riak. Community tɔ̱ thi̱n. Ka ci inɛn ci ca community ku tiɛn thiɛth luɔc thi̱n. Ti cɛ ca community dɛy in bi ci dhil bɛn ba ba̱a̱ muk pan Junub. Can in ci pöc kua ci cak i̱ ran path. A ci giliw nɔŋ in. Lakin kɔc tɔ̱ in bä thi̱n a ka kɔc ci kaŋ dee dic. Kä luɛɛlɛ nɛ ki ci kɛnɛ. Riɛk Macar wɛɛr kukɛ nɔŋ good politics kac kɛn kɛ the wɛtɛ. Ciek kɛ min cä lar nɛmɛ ɛ mi tekɛ 25 minute and 40 something. Gua̱a̱n tɔɔt inan in go̱o̱rä ɣöö bia liŋ. Tɛkɛ gua̱a̱m cɛ lar ɣöö ba nä cärkɛ näk cärkɛ ta̱a̱ dan ɛ näk kɛ Martin Luther King. Kiɛ wur cɔal i̱ JF Kennedy. A luɔc gua̱a̱m ɛ kä tɔɔt. Bɛ jɔt wi̱i̱ Bol Mel. Bol Mel wɛɛr, the only way can ci kiŋ Muɔ̱nyja̱ŋ a cul ŋic ti di̱t. Cin ke ci bɛ nhiaar di ba̱ny Kiir Mayardit. Ka ci senses in kɛ raan in human being in tat. Ka ci ti di̱t a ci ŋic. Bol Mel wɛɛr kan kɛ buk ya kaŋ them. Wuk la thin kan wɛɛr bi kaŋ a them bi extension bi looi bi a cuɔt bi a cuɔt. Can election ɛ ki nyic ti kɔc kɔc. Ka cin ke pol ban jaal whether Riak wala Kiir ka dhil lony ban ke ki cuɛr thiok tɔ SPLM ka wala kɔc tɔ IO. Cak tiŋ. Kɛn wɛɛr ni ci ni tiŋ bi style yɛn cɛ kaŋ kueny tueŋ bi bɛ nhial can bi kɔc dhil naŋ mashakil. Cak tiŋ wek baɛ. Kan ɛ ki path bi tɛt wec jɛn kɛn ku baŋ ŋic tɛt ki lo̱o̱ rɛt mɛn. Ki lo̱o̱ rɛt mi thiöök. Gua̱a̱m a go̱o̱r ɣöö ci Bol Mel ku jɛ la Kiir Mayar ki ci plan mɛn ɛn ki bi kɔc luuthi. Ɛ ki yɛ kɔc luɔc mɛ ci la bän. Ku kɔc ɛ ben naŋ mɛ ci la a ji̱ mi̱th kɛn ɛ lɔ front line bikɛ thɔr. Kɔc kɛn kɛ a wut ci relatives kɛn kɔc ɛ close kɛ kɛ. A ci kɛ pal tɔŋ ic. A ci lɔ a jɛ doŋ wä ji̱ jɛ luet bany ka lo̱k tiit. Ku jɔl ran wen path innocent person wen tɔ path. A ka jɛ jɔt bi gal kɔw. Fa ki luɛl ki ci kɛn wek baɛ. Ki ci Bol Mel ki ci lo̱o̱c kini kan. Bol Mel a ci lɔ thi̱n. A ja̱ŋ ka wi̱i̱ bi Riak Macar wi̱i̱ bi nɔk Juba. Amen. Amen. Na piŋ Nhialic mɛn mi thiok jam ɛn kɛ Nhialic jam ci mithkɛ. Rɛn cɔl Ayuanɛt ɛn Karbino kɛ rɛn cɔl Makarab Martin Makur. Ki lo̱o̱ rɛn ben Juba kɛ nyiki. Ɛn Nhialic päl kɛ wee kɔc ben a piŋ Nhialic cɔ nhialɛ. A bi cith nyic bi cuk lueel mɛn mi thiok ɛn malum a do̱r Bol Mel mɛn mɛn. Bol Mel ci lɔ thi̱n wek baɛ pan muɔ̱ny ja̱ŋ a can bɛ nyic. Baŋ nyic ɛn a dik rɛn thiok cɔl Bol ki wi̱c bi lo̱o̱c. Kä wi̱c bi kiɛ cɔl baɛ pan Junub bi bɛ lia̱a̱ piny. So video kan ti den in gua nan lat jɛ wo gal ba ne cer ba ja thin ko ca lat ta ba ne jɛ ci ta dan e nak ke wur cɔl Martin Luther King, ki nak ke JF Kennedy. Min kualɛ lar yɛ ɛn walɛ yɛn Nuer Nation. Wur cɔal Riek Machar. Wä bɛ dhɔran bɛ la̱th kä riɛk di̱i̱t mɛ lät jɛn. Ku la wä ɣän kɛ luk ruac yɛ cä lat jɛn. Cä lar wä ɣän kan sign up kä lia̱a̱dɛ. Go̱o̱rä wä Riek Machar derɛ tek a dee gaat Nuäärä dee kɛ bä raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ku la wä mi ji̱n mi tɛkɛ luaak mi a wanɛ mɛ. Video Riek Gai Kok nan mi ku circle. Wä nyɔk ɛ guic. Kä bi ruac ɛmɛ ko ɛn audio mɛ dɔ̱ŋ ba share kɛ yɛn ɛ wal. Mi ji̱ luaak mi te kɔɔr Riek Gai Kok. Ɛ te ɛn 31 million ti ca ka̱m raar Bol Mel ti. Ɛ ti rɛydiɛn ŋäcni ɛ wä kɔlɔk ni kɔ̱kiɛn ca wä te thi̱n. Ŋa̱c jɛ wä wut cɔal Kɔŋ Cuɔr Aliaɣä. Based on what I know, a victim. Wee yuanä ruɔnä kä mi kui̱ thar. Kɛ gua̱a̱k kua ti plan thi̱n thilɛ thi̱n. Ŋa̱c jɛ wee Kɔŋ Col ɛ victim. Ku la wee yɛ lɔw. Wee nyɔk video Riek Gai Kok nan, wee nyɔk ni li̱eŋ a biɛ liŋ ni gɔaa. Ku jathin. Liak Gai Tut ciɛ mi dee rɔɔdɛ nyɔ kä generation ɛ te kɔn thi̱n. Connect. Okay. Duɔr ci ŋa̱t däŋ cɛ rɔɔdɛ lɛl kɛ network. For some reason kä network dee di̱t ɛ cäŋ. Ɛn jɛn. Ɛ tämɛ mi cia nyɔk li̱eŋ. Duɔr cɛ rɔɔdɛ dee kap cuɔ̱ŋ for no reason. Kä network dɔ, okay. Cia nyɔk li̱eŋ a tämɛ ku. Okay, very good, very good. Fɛ ɣän wec gua̱a̱r jɛn nan go̱o̱r wä bä bä la̱r yɛn. Tämɛ ɣɔw ca wär gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n. Ku la wä ɣän cä tet kä cä la. Ram a cie jäkä nɛmɛ, nɛmɛ ɛ 25 minute. Ba ciɛɛr kɛ yɛn walɛ yɛn wär kɔ̱kiɛn. Ku la wä mi tɛk raa Riek Machar mi a liŋ wä nɛmɛ. Now, ta̱yɛ kä race against time. Ɛn Galuk ci nɛy dee nhɔk wä Riek Machar banä. Now ta̱yɛ palɛ nyin dɔɔrä te ti ri lätdɛ kä Jubɛ tɛ mal mia̱a̱k kɛ jɛ kä Jubɛ. Mi ca nä run ɛ buar dee lɔ ji̱ kɔn. Dee buarɛ dee lɔ ji̱ kɔn. Ko nyin diɔth diɔth ti lät wanɛ mɛn te mɛ kä tɔn na cɛ jɔl cɛ na cɛ ku däk kä dɔɔr ci community cɛ rɔ lo̱k kɛ li̱w kɛ duunä. Now cɛ kɔn kula kä this kind of bad situation. Ku la wä mi ji̱ randɛ a kärɛw. Either ji̱ a li̱w kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn kä Jubɛ. Ɛ lo̱ŋ mi lɛl kɛ thaar Jubɛ gar kɛ ti kɔn ɔ. Mi wa wä ni ko̱r, a nak kɛ ko̱r. Cuɔr nɛy moc buar yakɛ. Mi ji̱ raar yɛ ga̱a̱c ko̱ mi ji̱n ram lat ŋa̱t ɛmɛ ja thi̱n ɛn audio biɛ wä guic. Bä share ɛ tämɛ kä ŋa̱t ɛmɛ. Ɛ ka̱n thuɔ̱k dhaatu. Ko yɛ lɔw. A ci kɛn yɛn nɛy ti kɔn dee yɛn wec nuɔrä dee yɛn bɛ moc buar gaal. Ku ɛ Riek Gai Kok mɛ kua̱c guic gua̱a̱mɛ. Gaat gan kɛn tämɛ cikɛ da̱a̱k kuäär. Ji̱ ram jiɛn kä, ji̱ ram thiec na kɛ duŋ Riek Gai Kok wanɛ mɔ. Jiɛn in tämɛ kä ŋa̱t wer kä Facebook dä. Ja yɛ ciɛ thi̱n wä liŋɛ ruacdɛ. Bikɛ bɛ compare kɛnɛ ti̱ri. Fa ɣän mi la̱r yɛ tonight. Lia̱a̱ Riek Machar cä dee tha̱a̱ny thi̱n. Although ŋa̱c jɛ nyuän mi thil luɔt mi ci dhɔran mɛ ciɛ destroy. Mi ciɛ kɛ duŋ ga̱a̱c tu ci na rɔɔdiɛn dee nyɔk kɛ yɛ. Although kɛn mi̱eth diaal ti thil luɔt cɛ ku la kɔɔrɛ kä tɔn kua kam ni kɛ yiëë rɛc. Ku la wä rɔɔd in duap kɛn ja̱ŋ cɛ gua̱a̱ wä audio mɛ ci nɛ kɔn jɛ kɛn ni li̱w. Ɛ rɔ dɔapkɛ. Ram a la kekɛ ka̱a̱cni mɛ mi kɛn na Riek Gai tin walɛ wä ber ca kɔn lueekun puɔ̱ny mëëdan yɛn. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti̱ri. Mɛ la riɛŋ ram ɛ wuni ɛ ji̱n Salva Kiir. Riek Machar ya yɔ lo̱o̱n wä riɛ wä rɛ cäŋ ɛ biɛ nyɔɔdɔ. Junub mɛ bɛ ceri wem ya nac kac thi̱n. Mëë cɛ dee wee nyɔɔt yɛ kɛ 2013 cɛ te rini. Ɛmɛ dee rɔɔdɛ nyɔɔn tämɛ dee Bol Mel ɛ bɛ wee cɛ yio̱w 31 million cikɛ ni nööŋ Riek Machar. Ku la wä min ci nɛ jiɛ ŋot ɛ kɛn ni tuɔɔk ɛ kuɛnä. Cɛ lar yɛ pan wec mi cuali Junub ɛ jɛn wä either kɛ wä ja̱a̱ŋ jɛ nɛy ti kɔn la wi̱i̱ ikɛ kɔn nationalist, national. Ji̱n duŋ mi ci wä duël gɔ̱rä ji̱ ram mi la wee ɣän nationalist ciɛ mɛ ci nɛy kulɛ wä ci nɛy meaning dee wä liŋ. Ni ɛ ruac mi ci dee loc thi̱n ɛ walɛ. Pɛ ɣän tɛ gua̱a̱m buɔt ɛ thi̱n ɛ walɛ. Ni ɛ ben ni cäŋ cä yo̱o̱ rum kɛ yɛn message ɛmɔ. Cä wee ɣän mi wa̱a̱ tɔ̱ɔ̱c mi tɛm yi̱ tuɔɔk kä Riek Machar run. Dee nuɔrä kuɛth run. Kä kɛl mi lo̱o̱ kä ruac mɛ kua̱t tëë rɛy tëëkä a ɣöö bi wec gua̱a̱r a kuɛth ikɛ ɣöö itɛɛkɛ mi la̱t ni jɛ la rɔɔdä ɣän Galuk ikɛ ɣöö tɛɛ mi biŋä benefit. Kɛl mi cä dee mɛ läni. Mi lar ɣöö Jubɛ nɔmɔ mi cä wee go̱o̱r yɛn tämɛ dee wa MP thi̱n mi go̱o̱r ni ɣöö bä rɔɔdä kɔak ciɛ tha̱a̱ŋ nath ŋu dee mɛ pen. Bɛ ruac yɛ cä rɔɔdä promise kɛ jɛ. Mi bi ŋä lɔ kuɛth run bi gaar kä ti kɔn lɔ kuɛth. Cɛ bi lät nɛmɛ one of them. Mi tɛ nuɔr mi ŋäc yɛ thilɛ nuɔr mi leny ŋä kɛ lo̱k Riek Machar mɛ kua̱t te in tämɛ. Ku ram mi cier nyuän mi naan mi cier kɛ mi naan den in kulɛ jal kɛɛl idi. Ku la wä min ka̱n sign up thi̱n. Ɛ lia̱a̱dɛ. Ŋa̱c jɛ tɛ ja̱ŋdɛ ti gui̱i̱ ɣän. Mɔ kɛ yɛn wuni puc ɛ kuɛ a wään tämɛ jɛn ɔn ci nɛ kulin cɛ ku gɔaa. Kuɛ nä walɛ. Ɛ run yɛ lɛl ɛ cop. Jiɔ Bol Mel luni duɔ̱r ca plan kɛɛliw. Amäni wä tɛn nɛy ti cɛ wä bia wä jek kä jɛn ŋa̱t ɛm. Mäni wä tɛn nɛy ti ca wä ŋi̱eeni wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Mäni wä ca ŋi̱eeni thi̱n ca wä mention. Mäni cä ti dee wä lɛl jɛ ca lät. Kuɛ wä la̱r jɛ Bol Mel yɛn ja̱a̱ŋkun ɛn tämɛ. Ɛn plan wi̱i̱ a discover. Mɔ wut ɛ pucä. Mɔ kɛ yɛn wuni yɛn ja̱a̱ŋ. Kuɛ wä nään tämɛ mɔ kɛ yɛn wuni. Kuɛ wä nä. Ɣän kɛ yɛn weri. Mi cikɛ duŋ ga̱y tut cɛrɛ bi nyɔ. Riek Machar ciɛ leader. Ba Riek Machar a gan wärä. Riek Machar ba dhil ka̱m raar kä Jubɛ. Ɛ bɛ bä wä ni ɛ kä lɛr yɛn ɛmɔ. A cäŋ ba ka̱m ni ri̱ŋdɛ raar ni ri̱ŋdɛ ba kuɔ̱ny ni kä lɛr ɛ Riek Machar ɛmɔ. Palɛ nyin thap thaam ni kun ti yɛn weri. Nɛ mɛ mi ca plan ɛ ja̱a̱ŋ cɛ plan to the point where ɛn dhɔn nuɔrä dee destroy. Ɛn cia ruacni kiɛ liŋ gua̱ kunyä. Kar mɛ go̱r yɛn ɛ liŋ wä yɛn weri gaar. Mɛ go̱r yɛn ɛ yɛn weri liŋ wä. Ja̱ŋ derɛ la̱r yi̱i̱di Ɣän bä i̱ destroy. Ti na kɛ run ti cuɔp kɛ jɛn da̱rɛ wän tämɛ. Ca tuunä kä ɣöö kɛn dee ni tëë kɔn dee kua ko̱r lɛ tɛr ca kɛ bi cɔl not confirm. Ca leader kɛn diaal ya thuunä. Ɛŋu di min go̱o̱ri ɛ ɣöö bi ja̱ŋ ɛ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n whether you like it or not bi rɔɔd guɔ̱ŋ nhiamdä min go̱o̱ri lɛ ŋu. Kä tin ci ku räthni kä wä ba Riek Machar nä. Kɛ yio̱w di 31 million. Kä ram bi ɛ la̱t bɛ dhil ɛ gat Nuäärä. Bi cual ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ group dɛ mɛ ci rɔɔdɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl. Kuɛn jiö ja̱ŋ kuɛn nä. Ku la wä nɛ ji̱ ɛn Jubɛ nɛ yɛ ci ji̱ thi̱n. Mi ɛ Uganda kuɛ kɔn wä ni kä Uganda. Mëë cia dee wä kuɔk yɛn ɛ thi̱n cäŋ ɛ tɛkɛ Majur bi tekɛ ŋa̱t ɛn ja̱a̱n in te Majur. Ciɛ kɛnɛ ku la wi̱i̱ni yɛn wi̱i̱dɛ. Mɛ ŋa̱ŋ na ŋa̱t ɛn. Tɛmɛ te yɛ. Mëë cia dee kuɔth thi̱n ɛ Majur bɛ tekɛ Nasir ja̱a̱n in tämɛ. Mɔk kɛ yɛn wuni. Ka̱n a rɔ̱dun ɛ ji̱n kä Uganda. Wiaa riëŋ kɛ bo̱r miɛli gas chemical ŋa̱t däŋni i̱ bia gas bia ŋa bɛ cɔɔr kä Nasir. Ɛ jɛn wut inɔ. Plan wun yakɔ ŋa̱c in tämɛ na jɛ Riek Machar wun. Ku la wun Jubɛ. Na jɛ kä cuɔr nin thi̱n. The whole full information ca kɔ ji̱. A Kuoth guey ni mɛ käm jɛ kɔ. Cɛ gua̱a̱ wee ci Kuoth a kɔn ka̱mä. Ɣän wec Nuääri. Ka̱n tha̱a̱ny lap kä lia̱a̱ Riek Machar. Wec Lɔɔkä. Ka̱n tha̱a̱ny lap kä lia̱a̱ Riek Machar. Ram mi biɛ näk kɛɛl kɛ Riek Gai Kok kuɛ a rɔ̱dun mat. Bakɔ yɛ wä jek kä Barkɛ Dhɛl. Bakɔ yɛ wä jek kä Barkɛ Dhɛl. Kiɛ kä Uganda dhatu. Ci yɛn dhɔl kä la riŋ ŋal riŋ kä gɔ̱r yɛn kä ŋa̱t. Nɛnɛ yɛ one by one. Ɛn plan ja̱a̱ni nɛmɛ yinɛ ku thuŋ jiɛ. Ti la ŋua̱ŋ na cia gua̱r ro̱l buny mi ken yɛn thar liŋ gɔaa. La lo̱k yɛn yɛ ma tɔt bia rɔ̱dun yuɔr kueth yɛn a. Gua̱ni wä ca wä yɛ ŋa̱c one by one. Kɛ ŋuurun ni Riek Gai Kok. A nak ɛ Riek Machar. Kuɛ jiö ja̱ŋ kuɛ jiö. Kuɛ jiö mɔ kɛ yɛn wuni. Ɛn Riek Gai Kok kɛ yɛn wuni kɛ jɛ kɛɛl. Kuɛ jiö a nak ɛ walɛ. Jiö kɛ, jiö jɛ plan wuni ca liŋ. Ɛ Bol Mel. Mä thiec ɛmɛ yɛn nɛy diaal ti wanɛ mɛ ciarɛ jɛ ni kä rum ni kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ba liŋ ɛ ɣöö ca kɔ ji̱, ca kɔ discover ɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ cia decide yɛn diaal cä lɛ la ram kɛl kɛ ɣöö according to nɛmɛ thilɛ ja̱a̱ŋ mi kui̱c yɛn tämɛ kä Jubɛ. Ɛ ɣöö tɛn nɛy ti ca wä ŋi̱i̱c sniper i̱. Ca mäc kɛ nööŋ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mäni ɣöö ba wä jɔl kɛ ciöt ba kulɛ cɔl Riek Machar jɛ rɔɔdu ba yu bär. Ci tekɛ bär ɛ dan ɛ bär kɛ JF Kennedy. Kɛnɛ Martin Luther King kä United States. Jakä audio mɛ. La̱rä jɛ kɛ ja̱ŋkun. Yɛn ɛ Riek Gai Kok walɛ yɛn ɛ ta̱a̱ kɛ Riek Gai dɔ̱ŋ wal walɛ kɛ yɛn ŋa la̱rä jɛ kɛ tämɛ. A wä bi video cuɔ̱ŋdun yakɔ ji̱. Plan dun bia Riek Machar bia nä. Ku la wee yɛn wec Nuääri. Ram mi la te lɔcdɛ kɛ diw ni wän. Ɛ wä duŋ ja̱a̱ni nɛmɛ. Ɛn South Sudan ɛmɛ. Gari. Ku la wä cɛ bi jiödi. Ɛnɔ dee a kän nikɛ 2013 ɛ thilɛ mi a ken yɛn ni nɛn ɛ wä. Tɛ mi jiäk kä South Sudan ɛ dɔ̱ŋ cɛ bi la duɔr ɛn tämɛ. Kuɔn ɔ ki̱ni nɛɛni jɛn ni mëë mäni tämɛ mɔ. Ɛ jɛn cɛ dee lär ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ku la wä mi la̱r yɛn tämɛ. Man rɔɔdu kui̱. Ko cakɔ yɛ ku thuŋ ŋa̱c one by one. Ɛ $30 million ti, $31 million ti. Ŋa̱c jɛ wä kɛ kɛn dee cia dhɔr dee ben ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ pan. Ŋa̱c jɛ wä kɛ kɛn ci dho̱l yɔal tɔɔr cɛ lia̱a̱ bɛ jiök ɛ kui̱diɛn. Ɛ kɛn 31 million ti kulɛ päl tämɛ. Ku la wä yɛn ti ken li̱w ti. Mat dɛ rɔ kui̱. A thil ram bi kac kac run i̱ ken ɛ ŋa̱c ɣöö plan wun i̱ lo̱ŋ. Mat dɛ rɔ kui̱ ŋäcnɛ yɛ one by one. Riek Gai Kok cɛ confirm kɛnɛ mɛ ɣöö ɣän cɛ dee lät kɛ master da̱rɛw. What does that mean? Ya kɛ Riek Gai Kok cɛ lɔw, cɛ lɔw kɔn nä mëëdan. Cɛ kɛ nä män walɛ ni. Kä Köpɛ kɛ Riek Nhial. Riek Nhial no̱o̱ŋ ni ɛn kä Khartoum. Riek Gai Kok ca pen ca bit, ca bit. Mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ yɛ lɔw ɛ ti. A cäŋ ɛ wä luak ko̱k. Ca jiö ji̱n ci luaak ci raan bi dɔ̱diɛn bi nyɔɔn näk. Bi peen yɛ kɛ ram ɛ bi li̱wɛ. Ni kɛ gat ko̱o̱k dia̱ŋ ci li̱wɛ. Thiee ɛ lɔ ba la̱r ji̱ kɛn ca bit ca na̱n i̱ yɛŋ. Ɛmi ji̱ riam iri̱ŋ kɔrɛ te wä wee tɛ Riek Machar bɛ nä nyɔrɔ lo̱ni kä history duŋ lɔkä. Mëë cɛ Riek cɛ yuɔr nhial kä cɛ gua̱l lenɛ cɛ nä ca bit kä Köpɛ. Ŋäc yɛn ɛmɔ. Mɛ päl kɛ ti̱t raar a walɛ. Dɔ̱ŋ wula jɛn yaŋ ɛ dan ɛ canä. Kɛ yɛn wääri. Ji̱n ciek ɛmɔ. Ji̱n wut ɛmɔ. Mɛ tekä mɛ ci Kuoth ɛ nööŋ raar. Mi ba Riek Gai näk kɛ, mi ba Riek Machar mi ba näk kɛ yio̱w di 31 million. Kä ti kɛ yio̱w gaanku. Kä bi Riek Machar kä ba̱ny kä bɛŋ run. Ŋäcni ɣöö ci tha̱a̱ŋ nap kä lia̱a̱ Riek Machar. Ku la ɣöö kɔn a Ɣaluni ci nɛy lar ɣöö mi ce̱tkɛ duŋ Gai Tut yɛn rɔ bi nyɔk. A yuɔt kɛ, okay. Ko jɛn ɛ, ko lät ɛ jɛn. Ku la wä thilɛ ɣɔw mi cɔal South Sudan. Ɛ liɛŋ ɛ jɛ ɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Na jɛ. Ko ca lar kɛn according to nɛmɛ ba näk kɛ dup da̱a̱r rɛw. Either ba näk kɛ wäl kiɛ ba näk kɛ kɛn sniper ti kɔn ca rial kä kɛn. A cualɛ ni clean job. Ɣän kuɛnä. Cuɔrɛ lɛ liep run. Ku la wä kuɛ jiɛn ɣän South Sudan. Kä bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r kä Uganda dun. Mi ɛ Uganda bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mëë Gäräŋ wɛ, Gäräŋ ni mëë wäkɛ kɛn nɛy tëë kɔn ŋäc yɛn tëë ca ɣɔl la̱t kɛn ŋäc kä Uganda. Lunyä dee jɔw ni South Sudan yɛ dee bi ceri kɛ mi ca cuäth. Ci Kuoth ni lät yɛ. Ci Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Merɛ loc kä Uganda dun. Ku la wä ya plan dun ya kɔ ŋa̱c. Kɔn a Galuk ni ken ɛ sign up kä wä i̱ Riek Machar a li̱w. But cakɔ sign up kä wä Riek Machar cɛ dee mɛrɛ kuäär ɛ Nuäärä ku ci wur mi com. Kui̱ yɛ wä dee na rul i̱di. Ku la wä ken ɛ sign up kɛ lia̱a̱dɛ. Wanɛ na jɛ. Wec Nuäärä ni ɛn ɛ mal. Buɔt ɛ mal gua̱a̱th ta̱a̱ ithin. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m mään nɛmɛ. Ɛn a kuan ɛ kɛn. Tɛm bä wä tɔ̱ɔ̱c. Kuɛ te mal. Ku la wä ŋa̱c jɛ ɣöö tämɛ ni ɛ wäri. Mi kin mi dut ni pa̱a̱n ni wän. Ɛ tɛkɛ ti di wi̱i̱ la cɔl rɔ ɛ nationalism nɛmɛ kiɛ bi na wä kueth. Päl kä ni ɛ walɛ. Nɛy ti more than 1 million people kä Nuäär society. Cikɛ li̱w because of Gai Tut. Ci kɔn a go̱r wä dee mi cärkɛ nɔmɔ dee rɔ nyɔk. Mi wi̱i̱ kɛ kuɛn ni kä näk ɛ näk kɛ Gaa-jaak. Mäni tëë diaal ɛ ku li̱w kɛ ɣöö tɛɛ South Sudan mi kua go̱r. Mäni tëë ci lɛ bi li̱w ni kɛ ko̱ri diaal ɛ ti. Including 400 tëë pay li̱w pan ni ɛ wanɛ mɛ. Ci dual ɛ ɣän. Cäŋ ni 2 million ka̱n ɛ cop ɛ kɛn. Ɛ mi dee rɔ nyɔk kä our watch. Ɛ cäŋ jɛ rɔ wä dhiöök kä ŋa̱t ɛ ɣän. Ɛ cäŋ mi la wa dua̱run i̱ dua̱run. Ɛ cäŋ jɛ rɔ wä dhiöök rɛy ma i̱ dua̱r mɛ. Canɛ dee wä kua̱r. Ko ci 2 million dɔ̱diɛn canɛ dee nyɔk liak ɛ duundɛ. Ko cɛ ku thuŋ ɛ dua̱r. Aŋu dee kɔn 2 million lɛ jakä wä bikɛ li̱w ɛ nyɔk kɛ kui̱ dɔ̱r. Ci ŋuäni wä banɛ wä tëë a bi li̱w kɛ jɔk. Ɛ can thilɛ 2 million ti bi lɛ li̱w kɛ kui̱dɛ. Mi tɛɛkɛ raan mi ŋäc wä general dhɔrun ɛ walɛ. A tɛk kä South Sudan. A tɛk gua̱a̱r mi cɛ rɛw tɔw thi̱n. Lär yɛ ruac mɛn tämɛ. Cɔl ɛn tämɛ mɛ bi jiɛn kä telephone mɛ. Jiön yɛ plan nan te kä Jubɛ jɛnɛ. Bi ɛ Jubɛ. Ŋu pen ɛ wä bɛ wä waŋ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Tɛmɛ ni ɛ wäri. Ŋäcni dɔ̱ŋ mi tɛk ti la diw wi̱i̱. Ɣän kä ŋuäni wä bi rɔ mat kui̱. Kɔn a Galuk ni ken ɛ sign up kɛ wä te Riek Machar banɛ. But cakɔ sign up wä Riek Machar mɛ cɛ bia kuäär kä kɔn. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ɛn bia ku niɛn mal kä bia but kɛ mal.